Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke uAdams weqela leMamelodi Sundowns othe wonzakalisa phaa uMduduzi Shabalala, othe umfana omdala wezangaphambili waxolisa ngokungazenzisi umfana omdala exolisa ngesenzo sakathe wasenza phaa kuMduduzi Shabalala. Nantso ke into ebalulekile ke bafana abadala, loo nto iyakuxela into yokubana uyindoda ukhulile, futhi loo nto iyakuxela into yokubana ke ispoti akuliwa kuyonwatywa phaa. Ispoti into yokonwabisa abantu. Kuyenzeka into yokubana kaloku kudlala amadoda phaa, kuyenzeka into yokubana nigilane, kodwa kubalulekile into yokubana ke emveni kwaloo nto nixhawulane, nibambane izandla. Othe wabuyonzakala xolise onzakalise omnye, yonke into iqhubeleke ibheka phambili. Sibamba ngezo sibini ke mfana omdala ngozangaphambili into yokubana ke uxolise. Ibalulekile ke loo nto leyo ke mfana kaAdams. Ndiqiniseka into yokubana napha kuMduduzi Shabalala loo nto leyo ke iye yantle kakhulu, yamkhuthaza umfana omdala. Naye uyakuyiqonda into yokubana ke bekudlalwa bewungaliwanga. Ziyenzeka ke ezo zinto ke ebholeni elikhulu, into yokubana ke kube khona i-injury, kubekho ophukayo, kodwa kubalulekile into yokubana ke ebholeni akuliwanga, kuyadlalwa. Asinothetha ke ngabantu ke abaye bangene bafeze ezabo ke izidingo, ingakumbi abantu ke abaye ba-analyze ezemidlalo apha eMzantsi Afrika. Bathanda ke ukuanalyza izinto ezirongo zodwa. Uye ngamanye amaxesha ke u-end up uzibuza into yokubana ingaba nabantu bazi-professionals, okanye ingaba naba bantu babeye kanjani kwa-professional, okanye ingaba naba bantu banenzondo netimu ethile na apha eMzantsi Afrika. Ngoba ke uyawuthi uqwalasele ixesha elinintsi kunabantu abathi xa beyi-analyza igame ufumana into yokubana ke bazawuthanda ugxininisa, ukugxeka okanye ukubetha apha kuqela kule Kaizer Chiefs, bengajonganga umonakalo othe wenzeka phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sinawukhumbula into yokubana ke sithetha apha abantu abafana noBenedict Tsouvilakazi, ngabantu abafana phaa noJunior Khanye xa be-analyza lo mdlalo weChiefs lo mdlalo weKaizer Chiefs kunye ke neMamelodi Sundowns. Uyawufumana into yokubana ke kange bayibale ulaa ncam imeko kaMduduzi Shabalala. Into abalulekileyo phaa kuBenedict Tsouvilakazi into yokubana iKaizer Chiefs bedlala rhabaxa ekhomba iminwa phaa kuSiphesi Ehlendlovu. Ayonto ke iqalekayo ke leyo. Rhoqo iKaizer Chiefs bayidlala bona bawusoloko ke begxeka bebeka amabala phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Asinozithini ke ezo zinto, mhlawumbi yindlela abasebenza ngayo, kho mntu waziyo. Okubalulekileyo into yokubana ke umenzi wento uAdams usukumile umfana omdala wacela uxolo, wathi uxolisa kakhulu ngemeko athe wayenza phaa kuMduduzi Shabalala. Into ebalulekileyo ke yileyo ke baphulaphula lokubana ke umdlali xa ethe wonzakalisa omnye, ingakumbi ngalaa ndlela konzakele ngayo phaa uMduduzi Shabalala, avele umdlali axolise. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.